Lo koné ya jak cang no. You love me? Yes, I love you too. Aduh, kéné penonton aé. Serapan jarak kéné aé. Pas mara li payang, dek je raga. Aduh, demen ati ngayah iki ring Buleleng. Buleleng apa? Segera jangke. Aduh, jero mangku malih linggih yang ungkuran. Malih got yang linggih jero mangku duuran. né? Seraga, bakti Seraga. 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 Sing tepuk, sing mengacau. Jaja. Pura napi wastané? Pepek jero mangku milu bela ke dalam puri. Aduh. Engkén dulu, engkén, engkén. Lagi pis. Bukan, dia nyanyi joget nih, Bang, aja di. Kan kéngkén, yang penting bisa kéné, dén. Aman kan ini, seluk pada besik, dén. Men kéto kanggo dados masih wakil. Iki sing, Pak. Nah, cerit-cerit di betén to, menas center to ningkang. Jaja, yang apa sing mana, no? Kopai. Adi milu nang Buleleng kéto munyiné di. Wé beli, ebo moko, badang di galang laku naé. Jadi, oh, dia ngaturan Om Swastiastu. Wih, saja demen tiang hari ini jalan metutup. Oh. Hah? Yang saya ngerti bahasa dini. Bahasa genep. Seduk bahasanya, Bang. Yaki yang meli jo nali payang, meli jodoh dini. Nang orang. Ada tuna-tunane ada kaya nyén tano ke payang. Wong. Iwa apa tua apa muda? Ada aja mangko ini kencang, kencang. Napiné kencang? Ané betén. Kari ngidang kencang. Nah, kan kita nyangka ngigal cobané banyak, Pak. Dini dadi laku dini. Aduh. Cuman deh yang terhibur, yang kemarayu deh. Kén, kén, kén. Demak mo, demak mo. Mu cenik. Bé sayang. Ini wani-wani klep boy nama. Dekku yang lain. Kén. Halo, Mas. Oh, main, nah. Nah, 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 kayak ini, kayak ini. Kurangnya mriki, Pak. Dan mulai kurang. Dah, lu truli, Bapak. Truna lingsir. Mau yang lain, Pak? Berarti dadi mau beli berarti ya, kalau dengan. Bé kakak. Tadi yang ada lagi. Mau jujuk. Ada mau jujuk bahaya di sini ada penginapan, no. Bé rumah sopi. Kénkén nang bantiang lakar madaya, ngelah kemanakane buka bali. ajak ngibing nah. Ibing. Lalu tiang nepuk pesan beli, beli. Beli, beli. Beli kan. Beli kan. Konden, konden kedék malu. Eh, beli, beli kan selem. Wah. Begitu, dia lumutan awaké. Eh, kebayangan dia sabun nah. Ci ngidang ngomong aké. Dong yang ngomong masih ngidang. Aduh, lemba badeng lumutan. Kan ada iya di Buleleng, oh. Hah? Ini? Badung hujan, Leleng nih, Bu. Jani yang kok orang ngibing. Nah, beli ané matato di selem to ngibing. Ajak beli né sing laporan to, nah. Nah, nah. Nah. Oh, beda, beda. Yang kok kéné mumpung ini kan, jani di zaman mah TikTok sareng. Eh, tawang ada danya kéné, abang nyak TikTok ané kak nyeluk itu. Salah mah malu gitu. Kadang Ayo, bedokan sai, gitu, buatnya. Senang, alih cenik-cenik. Oke. Berdua. Oh, ini marah ya, weh, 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 weh. Ya, ada sing nyak-nyak tuh ditu penek nasinya. Nih, yang ketemu jodoh ya aku. Kalau yang mau HP, foto tiang, kalau bos tag, oh, IG-nya TK Dewi 07 nih. TikToknya Dewi Foto 07, oh, YouTube-nya Desa Rai Sentil nih. Ah, ukuran BH-nya. Bu, IG-nya, Bu. Hati angkang né betén milu kedék, Bu. Sira wastané, Gus. Aku lélé sing ngawang wastan. Sira adané. Satria, adep sanan amat taun aé. Jujur, paling to kaur, Bu, ya. Oh, berarti kenal waktu nama kamu, berarti mas angin. Ah, benar. Satria, dah kelas berapa? Kelas 7. SD. Lengkap, nah. Eh, dia engkén yo, tante tua tu, nah. Ya. Untung digalangé, nah, tadi gigi. Cara biasa, nah, tukang tuk, ya, tukang kecek. Tuk. Ini tukang tuk. Tuan dia. Konen, cong. Tinggal konen. Yuk, yuk. Nyut, nyut, gerakné tuh, nah. Nah, nah, coba, nah. Yuk, yuk, yuk. Kamarnya tepat ke bibir, kondén, sabar, aduh. Eh, tukang tuk tuh sing sabar mantuk. Apa gitu? Ada yang lihat ya, Bu? Tulisnya lima per dina, nah. Nah, kondén wé koné. Ini modelnya kakak jungkak. Eh, Satria ngelah lemung deh bangké. Ini kakak kéto. Ulian, nah, joh aja tidak, dia sarai usul dah. Kemana deh joh itu, ah, itu, ah. Dah, yang bola. Iya, yang pingsan dari langsung kenaikan itu. Ah, baik, kalau Satria bisa ngigel. Wih, dini mau kang ayah main. Nah, ada raga panitia maan amplop, bo. Satria kan olok-olok, ah, lok, lok. Weh, ibu aja diperjelas. Eh, nak ngorang tuh. Satria kan ayah bareng. Nyanan yén maan amplop. Satria amplopné. Mbok pis né. Ngemaris nah. Paman masih ngayah nah, mau li payah jojo. Mesti li belelang sing ngayah nah. Nah, tinggal baris, baris bisa. Apa man bisa? Unyi, unyi nah, unyi. Eh, mau dari Rangga. Satria munyi kayaknya. Ayo, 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 ayo. Paman saya. Oh, oh. Oke. Ah, sing nyanyi ya, saupe jangan no, gitu-gitu. Ane ke, ane tua tuh, ah, sing, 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 saupe. Awak cenik, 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 ke. Ane capek tuh. Pecalang tuh. Oh, sing ya, sing ya. Oh, unyi, unyi, unyi. Weh, Satria, lengeh. Bobore. Babu, babu. Weh, ya. Bang, bang, weh, angunye kene lah. Ulang pada yang. Awas, pelih. Dene seken aja, seken tusuk tangkai. Jago sing ngisi apa kene kempes ya. Ini sekarang gongan ningalin. Epal. Ya, kemo. Oke, nah. Nen beda, oh, rai, rai, oh. Be, be, sudah ni matu lagi nani. Jadi gimana dia? Sing. Hah? Ini kate pesup pijet ya. Semua ini tangan dulu niki sareng Satria. Soleh-soleh jane uring munyi bang mik lato-lato ne. Wes Satria, bawa bulu lato-lato eh. Dah benjang joget benjang. Nah, hujan gede joget gede kan. Aduh. Wéh, Gus, sira maya orang munyi, Gus. Sira niku ngelancoh, Bu. Saking mriki. Ini niku. Baju merah niku. Ane badang niku. Pak. Tapi dami-dami ae gitu, Pak. Terus dia mau tambut, nangkep bibirnya, Pak. Tuh. Mare cenik sarai cek serah dapat. Eh, Gus, mani-mani be, yen tang ngibing ngebing yang kaman, tegul lato-lato kuri laku. Sing kotak latek gitu.